Ya se acercan los momentos, ya la tierra se conmueve, son señales que mi Cristo ya no tarda su venida a cumplir con la promesa que nos había prometido, a cumplir con la promesa que nos había prometido. Cuando oigas el sonido de la trompeta en el aire y una voz que nos dirá: ven benditos de mi Padre a heredar la vida eterna por toda la eternidad, a heredar la vida eterna por toda la eternidad. Ya se acercan los momentos, ya la tierra se conmueve, son señales que mi Cristo ya no tarda su venida a cumplir con la promesa que nos había prometido, a cumplir con la promesa que nos había prometido. Cuando oigas el sonido de la trompeta en el aire y una voz que nos dirá: ven benditos de mi Padre a heredar la vida eterna por toda la eternidad, a heredar la vida eterna por toda la eternidad.